Yang ta ba-live rabu-rabu, eh. Babilang, "Welcome to the party," apa? "Welcome to the bokep." Pake efek jo, ah. Tunggu, guys, Tante La ganti. Ini kan kameranya normal ya. Saya ganti efek ya. Saya pake efek dulu. Kurang sama jo. Pake efek atau nyanda, eh? Nda usah pake jo, eh. Kan nda pake juga kan Tante La, ngoni pe Tante La ini kan so cantik to. Eh, tidak usah pake. Oke, tidak usah pake efek ya. Halo yang sedang menonton, welcome to the bokep di Warung Kepo, Tante Lala punya hutu ya. Putus kan. Orang musuh pendek. Saya tidak memasang emas ya. Begini kan saya pake efek jo ah. Kalau pake efek kan kelihatan lebih glowing ya. Sehat selalu, Tante Lala, ikan masak ready apa-apa ni malam. Weh, baru sampe tadi malam, Tante Lala. Tante Lala ada berangkat, kan Tante Lala nya bawa oto ka Gorontalo itu, Tante Lala nya bawa oto, Tante Lala cuma ada nae motor. Mendarat deng Alfian. Ada berangkat nyanda nae oto. So jo pake efek. Pake efek sama deng Jupe. Oh Tuhan, kok mirip almarhumah ya? Kamu ini memang monduhu ya, sapa itu? Kenjiro? Hah? Huang betul hutumu. Kenapa kau bilang saya mirip almarhumah Jupe? Tapi tidak apa-apa ya. Siapa tahu ada titisan-titisan dari Julia Perez. Berarti kalau saya tidak pakai efek, saya mirip siapa coba? Kalau saya tidak pakai efek, saya mirip siapa? Tapi gaga kote yang Tante ini biar nya pake efek. Memang cantik sudah dari zaman bangsa nenek moyang ya. Halo Endang Buyung dari Sulawesi Tengah. So dang menu apa-apa? Tante Lala belum, paling kalau cuma ada menu ikang-ikang, paling cuma nasi ayam bakar Iloni. Nasi ayam bakar Iloni deng nasi kuning. Nasi cumi bakar, eh. No, no, no. Nasi ayam bakar Iloni dengan nasi kuning. Itu so Tante Lala baru mo ready. Tante Lala belum bajual-jual banyak-banyak ikang masa. Baru pertama pe mar mongolo. Ada mendarat ngoni pe kira ini cuma dilihat sepintas mirip Nagita Slavina. Oh, masya Allah. Aduh. Istrinya Sultan Bendahara ya. Sultan Bendahara ya. Tapi gaga tu Tante Lala, kelihatan awet muda ya. Sudah mempunyai anak lima. Nanti insya Allah bulan berikut saya akan hamil lagi ya. Jadi saya mau kasih genap menjadi tim sepak bola. Enam orang, setengah lusing. So berubah namanya warkop, Tante Lala. Setang, ngoni tau tu ta pe kasus, kita ta brenti kita pe warung bokep. Ngoni lia waktu di pa kita pe rumah yang kita ada buka lalu, sampe kita polisi larang, eh, bukan polisi, siapa? Ulama-ulama ada larang kita, dari MUI ada larang kita pasang-pasang warung bokep. Jadi ada ganti warung kepo. Pokoknya ngoni kan otak-otak mesum, ya kan? Ini kan ngoni otak-otak mesum. Jadi mo inga-inga jo no Tante Lala pe warung bokep. Ini warung kepo ini, de pe kepo ini kwa cuma sepintas. Tante Lala pake supaya tante nyanda dapa loku. Kalo Tante Lala pake, apa, warung bokep, semua heboh to. Paling banyak orang nda suka pa Tante Lala, awas ngana, kita mo lapor ngana. Jadi ngoni yang bagi otak-otak mesum ya, untuk kalian yang mempunyai otak-otak mesum, jadi ngoni inga-inga jo no Tante Lala pe warung ini warung bokep, bukan warung kepo. Hanya diumumkan warung kepo ya. Gagah Iska. Oh iya dong, Fauzia Mountu. Mwah, kena di biji telemu, sayang. Hai Tante Hutu. Iya, halo juga, halo saja. Iya sayang, halo juga untuk, kena di mana? Kena di betulo telemu. Mwah. Tante Lala Manado di mana? Ada di Hutumu, sayang. Saya Manadonya di Jalan Sea Malalayang. Sudah Tante Lala pe rumah, so nya jaga sa di Ampau atau Jakate. Ngoni langsung OTW ke warung bokep. Tante Lala baru, duh, kasiang, sapa pe. Padahal kita tidak ada baisap tolor ini so cuci mulu. Ini sogo-sogo saja tasingga. Ngoni, apa dulu? Apa yang kita mo bilang ini sudah palupa, oh Tuhan. Ah, besok, insya Allah kalau bukan besok, lusa stau. Insya Allah Tante Lala mo ready nasi kuning deng nasi ayam bakar Iloni. Oh, gagah. Mantap komang Tante Lala pe ayam bakar Iloni. Nasi ayam bakar Iloni. Eh? Jang lupa ngoni babli pa Tante Lala. 25 satu paket. Coba ngoni pikir ayam nya mahal. Belum ada sewa Alfian pe suar lala itu, suar bokep. Ada bakipas-kipas ayam dang ada di tampa pembakaran mayat. Di situ. 25 satu paket. Kalo nasi kuning sange, 15. Masih sama deng dulu-dulu, sayang. Tante Lala pe nasi kuning sange. Kalo pake tolor cun, nasi kuning sange kong ngoni pake tolor cun, oh Tuhan. Eh, mantap. Kalo ngoni nda puas deng satu tolor, kan bisa double cun. Double cun itu nanti ada yang depe hutu yang pai-pai dang, yang sudah direbus, ya. Mana rambu mas? Kita kalo pasang ta pe glitter, ndak mungkin kita ika. Tidak mungkin, ya. Jadi kalo kita tidak pasang, jadi bagus untuk diikat. Cuma ta pe rambu memang so pende, tada se pende. Tante Lala bikin dinosaurus saus dang. Ngana pi tangka dulu setang, eh. Ngana pi tangka itu dinosaurus. Ngana pigi jo di kebun binatang, eh. Ngana pigi di kebun binatang, ngana pi tangka kamari dua ekor, eh. Kong ngana bawa kamari pa kita supaya kita mo bakar satu kali deng ngana, eh. Eh, setang, eh. Putar pole bagaram, ha? Biking kata dinosaurus goreng, goreng saus. Ngana pigi di kebun binatang, eh, ngana pigi di kebun binatang, kong ngana pi tangka kamari tu dinosaurus dua ekor, nanti kita bakar satu kali deng ngana, eh. Kita bikin tola-tola, apa? Tola-tola babi putar pa ngoni, eh. Sudah mulai kalian pancing-pancing saya, ya? Hah? Hah? Tidak punya otak kah? Saya ready nasi kuning, nasi kuning sange pake tolor cun. Terus ready lagi, apa? Nasi putih daging sama apa? Nasi putih daging, daging garo saus sange. Dengan apa ya? Ayam gatal birahi, nasi ayam Iloni gatal birahi. Saya ready di warung bokep, malah ditanya, "Dinosaurus goreng." Kita so bilang pa dia tu setang itu, yang dari pe pole so angus-angus. Kita so bilang pa dia, "Ngana pi tangka, ngana pigi di kebun binatang, ngana pi tangka kamari tu dinosaurus dua ekor, kong kita mo bakar satu kali deng ngana. Abis kita bakar, kita goreng sous pa ngana, eh. Mo panggang hidup-hidup." Dapa lia Hutu Tante Lala pe muka kalo tidak pake rambu mas. Hah? Berarti kita ini muka tolor, ha? Berarti kita muka tolor. Pe mar dong so bilang-bilang kita muka tolor. Ingin ku cari artis. Tante La ada tiku. Uang penting mati, uang penting mati, Oni. Ha, ngana tikus bakar, uang penting mati. Ngana tau, eh, kita ada lawan tikus-tikus bakar. Ti Oni, Ti Oni, so di Manado to dia. Ngana tau kita ada sampe kamar kan ngana tau to. Kalo warkep so tabadiam ini warung bokep, so nyanda bobou-bobou pondang, so nya ada yang bobou-bobou nyanya, anyenye. Tu, eh, kita nyanda pede kalo nya pake efek. Tante La pake efek jo, eh. Mohon maaf ya, saya pake efek ya. Pake efek jo, eh. Tetap kan, tetap dapa lia cantik to, guys. Uang penting mati, oh, Oni. Ngana nintau kita baru sampe kamar, oh Tuhan, bukan main, eh. Bukan main do, eh. Ngana tau to kalo baru sampe bagini. Oh, banyak yang bertamu ya. Hewan-hewan jenis kelamin ini banyak sekali yang bertamu di warung bokep. Nanti kalo ada waktu pasiar kamari pa Kak Ella di, nanti pasiar kamari pa Kak Ella di apa, di warung bokep. Ada tampa baku nae di sini, Tante La so pasang AC. Ada tu orang ada bajaga, kong nga bilang ada kuntilanak, ta so user. Kalo datang kamari baku nae deng Yayan, gampang, so nya ada kuntilanak. Tu hari ngoni baku nae di sini ada kuntilanak to. Ngana sampe saki puru munta-munta dapa gurumi. Skarang pe kuntilanak Tante La so user. Jadi ngoni kalo baku nae bebas. Di dua lante. Yang kalo nga so sudah ta so mo ba ini. Belum ada aer. Ih. Coba telepon dulu pa itu, tinggal piu itu. Coba tukang mo telepon dulu. Para faso susu datang ambe le do, eh. Pas baku nae kong so di ujung. Mo telepon pa bapa. Mo tanya, kiapa ini aer so? Halo, selamat malam, Pak. Eh, Pak, mo tanya dang, ini Tante La pe saluran aer nda bajalan? Aer, aer, aer. Pak, aer nda bajalan ini, so cok, so dari tadi, so bole 5 jam. Oh Tuhan. Chat jo, eh. Sabar setang, Rafa, eh, sabar, eh. Mama lagi bacuci piring, baru ngana basiap-siap nanti kapian datang ambe torang pi makang KFC. Aer nya bajalang, eh, apa Oni? Ganti jo deng kapian pe saluran. Tante La pe casing HP sama deng popi caki, eh? Aduh, ngana nintau ini, guys. Tante La waktu masih cewek dulu, aduh, eh, jadi rebutan. Bukan rebutan apa ya, rebutan orang mo polo, ya. Waktu dulu masih merah dang, rambu-rambu merah. Tante kase kaluar dulu itu tulang dinosaurus di gigi masih tasingga. Ada tasingga akang pian pe sogo. Apa makanya Tante La baru ada, Kaluar ingus. Kaluar ingus ada rai-rai papian. Coba le ngoni pe Ko. Ko Ais. Ko Ais. Ko. Ngoni pe Ko. Ko Ais. Itu ngoni pe Ko, Ko Ais. Tadi ada baisap tolor, kong depe sogo tasingga. Ta so bilang cukur, baru 2 hari timbul ulang. Pian tatawa. To kiapa? Ini sogo-sogo, co, betul to. Baru macam ini hari to, Tante La cukur Pian punya, Pian cukur Tante La punya. Ih, depe lusa so batajang-tajang. Ta bilang pa Pian, lebe bae nda usah gunting, apa nda usah ja cukur. Kalo dia cukur, biar mo baku dapa lembut dang, maksudnya nyanda batajang. Ih, pas dia tapaka, coba aja. Pian bilang gatal skali. Iyo. Bukan Tante La bongkar aib, ini kan torang bacerita kan, to, yang so sange-sange, apa, yang so berumuran ya. Ya, kalo panjang, kong bagimana yang kalo panjang baku tarek to? Kalo komang panjang baku tarek. Macam ja tamaso satu kali deng sogo di dalam, kong ja mo tarek, saki kong baru blas. Biar laeng kali bagitu, 2 hari nda bakincing. Mo cukur salah, nyanda mo cukur salah. Padahal Tante itu ka tukang endorse, cuma dapa lupa tu hari ada orang tawarkan endorse untuk perontok bulu. Cuman kwa paling banya bulu ketiak sih, deng bulu-bulu nyawa kaki dang. Oh, musti mo cok di sini, kan? Ini. Apa itu, Yang? Salah tadi. Ti, apa kita bilang, Ti? Ti, so ada satu biji. Nya dapa lia kan pengaruh pake efek to itu. Apa, sayang? So tunggu Tante kase kamera belakang. Ngoni lia itu. Oh, so nya dapa lia, oh Tuhan. Bukan main ini Alfian pe sogo ini pe tipis skali. Selalu padi Tante Lala. Mana Tante Lala pe kening cicak tu hari? Kita selama jaga baba endorse kan, ta so jaga pake tu alis apa no? So tasulam tu hari kwa ada ba endorse dang di Indah Sulam, Tante Lala. Pas so tasulam, jadi so, kalo mo ba beking, musti jaga dapa lia dang itu depe tato-tato, jadi. Iya, halo, halo juga, halo, halo, halo. Kotor sekali. Mana Rafa deng Aulia? Eh, napa dorang so suruh jemput? Kiapa putih, ha? Oh Tuhan, sorry, torang pe sogo ada yang bawarna. Torang punya itam to. Dari lahir memang so bagitu. Ke efek jo, ah. Iya, halo guys, halo Cindy, Cindy sayang. Cantik sekali putih langsing. Masya Allah. Halo Erika Abdullah. Torang pe Miss Erika, ya. Apa ya? Perempuan yang tidak bisa tertandingi, ya. Depe cakep-cakep itu, kenapa putar? So jaga bakode baongan le ini. Bukang bakode poli ya. Kita itu, Tante Lala itu hanya menyatakan yang sejujur-jujurnya ya. Eh, kong tarapu so sudah. Mar nggak so cuci tarapu belum to? Kita mo tono deng apa? Halo. Co spill dang mo lia. Oh Tuhan. Co kwa ah, masa mo lia Alfian punya? Tante gigit nih. Erika Abdul. Yang datang ambe juga pa dorang lebe dulu kasiang. Rabu-rabu mumpung batunggu. Sudah, so baganti. Co, co, co. Pi jo kasiang. Kase di sini supaya. Halo, Rafa, setang. Rafa. Rafa, so baganti, so baganti, ngoni so siap. Iyo, iyo, sudah, sudah, setang sana, kapian so ka sana. Basiap-siap jo. Jangan lupa ambe aer wudu. Ah. Kita fans ini bibi kwa e. Kiapa so bibi? Tante ya, tante. Tante ya, tante. Tante dong. Melisa marhaba. Halo no, masya Allah. Bagaimana Fikar pe kabar? Oh Tuhan, di Gorontalo memang so nyanda inga pa Fikar eh. Kiapa waktu ada open house? Ngoni satu kabupaten, ngoni nyanda pi kamari pa Kaela. Kaela da tunggu-tunggu. Orang lain pigi kamari pa Kaela. Sapa tau sama, ha? Berarti ngana punya nong so pirang apa sogo? Belum apa le, Rafa sudah pa setang. Makanan hari-hari, sayang, ya. Makanan hari-hari. Dia bilang, "Mak, Mak, mudah-mudahan kita ini mama nda ja sumpah mudah jadi setang." Oh Tuhan, kalo so jadi setang-setang so mampos. Ta bilang pa Rafa, sudah makanan hari-hari. Iya, wal faizin, mohon maaf lahir batin. Guys, Tante Lala ba live di TikTok jo dulu, eh. Soalnya sabantar so mo ada Aulia. Mar tapi Tante Lala ba live di TikTok, ini Tante Lala kase mati dulu, baru Tante Lala ba live ulang.